Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siphethe iindaba ezithandeke ungabi ntle malunga nomdlalo weKaizer Chiefs ke lo izawudlala apha ngoMgqibelo, idlala phaa neqela ke lase-DRC, iqela elibizwa ukubana yi-AS Simba. Kuthiwa ke baphulaphula ke njengoba laa mdlalo ungangavezwa okanye awuzuvezwa phaa kwiiTV zalapha eMzantsi Afrika, uquka u-SABC kunye ke noSuperSport. Isizathu elaa qela ke AS Simba alivumanga ukunikezela ke ilungelo ke u-SABC kunye noSuperSport okubana ke batelevize ke laa mdlalo, alivumanga ukubanikezela laa nto kuthiwa i-TV rights. Into ethetha ukuthi ke ngokuba phulaphula ke laa mdlalo ungangavezwa phaa ngoMgqibelo, i-SABC kunye noSuperSport ke bebesebegqiba into yokubana laa mdlalo baza kuwuteleviza phaa ngo-3 emalanga xa iKaizer Chiefs iqobisana nelaa qela kulapha e-DRC. Ngoku indaba iKaizer Chiefs ethe yazikhupha kwisteyitmenti sayo ithe ke laa mdlalo awuzuthelevayizwa ngoba elaa qela lapha e-DRC lalile ukunikeza ke u-SABC kunye ke noSuperSport imvume yokubana ke bangatelevayiza ke laa mdlalo. Le nto ke intlala isenzeka xa kudlalwa ke kulaa mazwe lapha eAfrika. Ndifuna ke abantu okanye ke le nto ke abantu abanolwazi ncakasana nale nto uba yenziwa yintoni nale nto ezi timu zaseAfrika zingakuthandi into yokubana imidlalo itelevayizi, ngakumbi kulaa mazwe afana nooCongo. Andiyazi isizathu sale nto esenza ukubana ke bangathandi into yokubana ke imidlalo ivezwe ezithivini lapha ke eMzantsi Afrika. Ingaba isizathu saloo nto yintoni na baphulaphula? Ke thina ke ngeyethu indlela yinto yokubana siyabaza into yokubana ke bayahlukumeza iitimu zalapha eMzantsi Afrika. Abathandi ke loo nto ibonakale, bayayazi into yokubana ke ooref bathanda bakwicala labo, oolinesmen bathanda bakwicala labo. Bayayazi into yokubana inintsi nje into ebuhlungu eyehlele ke iitimu zalapha eSouth Africa xa ziphaa kulaa mazwe afana noo-DRC. Yiyo laa nto bangathandi ixesha eninzi into yokubana ke ezi games zitelevayizwe. Kodwa ngoba ke iSouth Africa ke yona ke yimiSamaria elungileyo, ngoba ke iSouth Africa yona ke ngabantu abanentliziyo ezintle, asingomaxeliya. Xa bethe bafika apha eMzantsi Afrika siye sibamkele kakuhle iigames, sizitelevayize, sibamkele kakuhle futhi ke banikwe neendawo zokuhlala ezirayithi, banikwe namabala rayithi, banikwe neehotele ezirayithi. Akho nto ibahlukumezayo. Kodwa ixesha elinintsi iitimu zalapha eSouth Africa ke uqala Orlando Pirates, Sundowns, Kaizer Chiefs, zonke iitimu zalapha eSouth Africa xa ziphuma zibheka apha eAfrika ziyathanda ukuhlukumezeka. Sicinga uba ke thina ke zezinye zezizathu eziye zenze into yokubana ke bangathandi ezi games yokubana ke zitelevayizwe, okanye kumntu onaso isizathu esithe vetshe esincakasana ngakatsho athi hayi nasi isizathu esenza into yokubana ke ezi timu zingathandi ukunikeza igunya lokubana imetshi mazitelevayizwe. Nawukhumbula into yokubana ke lo mdlalo uyadlalwa phaa ngoMgqibelo ke baphulaphula ke Kaizer Chiefs izawudlala phaa nelaa qela lapha e-DRC, AS Simba. Umlenzi wesibini kuzodlalwa apha eMzantsi Afrika ke mhlawumbi ke wona ke wona kuzothelevayizwa ke baphulaphula kuba ke kwabe kulapha ekhaya eSouth Africa. Nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.